asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras po niya tungunan, eksakto alas 5:30. Ang primerong bungkaras ng mga bareta, police reports, breaking news, baretang lokal, nasyonal, bareta sa imperong kinaman. Ihahatod sa Indo, kan Vaticanong para bareta sa radyo. Nagisa na sa Aksyon Bareta. Mga tugang liwat Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos sa lado teknikal. Kay banang ko po si Ferdinand Losada. Katuwangan bilog na puwersa kan news team kan Aksyon OKFM asin na PBN TV Channel 5. Ako po liwat ang sa Indong para barita. Ako po si Jeff Pasubilyo. Aldaw na Martes na po kita apit sa 13 kan bulan na Hulyo taon 2021. Primero sa pamayukan na sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Gobyerno provincial kan Masbate pigandaman na bonggang homecoming para ki Miss International Philippines 2021 Hannah Arnold. Nakidayo sa ng trabador sa uma sa Iriga binadil-badil kan kalaban gadan. Sarong grupo sa bula na nakagibo ni na face shield nagibo sa pinahimpis na kawayan asin plastic. Tatabangan kan DOST. Projection kan na analytics group sa COVID cases sa Naga. Nangyari kaya pigahagad. Ibalik sa MGCQ an Naga. Sa lado nasyonal, Congressman Ronaldo Zamora kan San Juan, 4 ng beses na nabakunahan. Pilipinas may ika-13 ng pinakadakulang populasyon sa bilog na kinaban. Investigasyon sa black box ka nagrampawag na C-130 plane ka na Philippine Air Force pwedeng abutonin sarong bulan. Sa luwas kan Pilipinas, negosyanteng taga Negros Occidental, ginadan kan kailusyon duman sa North Dakota sa Amerika. Sa kinabaning karawat, box inagaw ang Game 3. Giannis Antetokounmpo nagtakadang 41 puntos. Sa showbiz, bagong binibining Pilipinas Miss International na taga Masbate, may agid Kipia Wurtzbach. Yan mga tugang ang pamayukan mga bareta ang headlines sa sa Graimbot kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang liwat, Diyos maray na aga po sa Indo Gabos.
Kunyan sa detalles kan sa tuyang mga bareta, inuto niya to ang detalles kan sa tuyang pinakang presko asin may init na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Inako ni San Juan City Congressman Ronaldo Zamora na 4 na beses na siyang nabakunahan. Enot na 2 dose kan sa iyang bakuna sin na 2 booster shots ang itinao sa sinambit ng opisyal. Enot na tudukanin na 2 beses kan na Sinopharm si Congressman Zamora kan taon pang 2020 o kanakaging taon. Sa sarong public event na sa iyang pig atindiran, sinabi kan na Congressman na ngunyanday na siya takot. Lawa pa siya makipagpara halubilo sa kuna sa isay dahil na siya nagsusulot ni na face mask nin huli. Kabali 4 ng beses siyang natudukan kan na bakuna laban sa COVID-19. Sinabi pa kan na opisyal na nakumpleto niya ang 2 doses kan na Sinopharm vaccine kan nakalis pang Disyembre kan nakaaging taon. Sinabihan siya kan sa iyang doktor na magpatulok ni na 2 pang booster shots. Hinulita siya sa rong immunodeficient. Ipigorgulyo pa ni Zamora na Pfizer ang siyang naging 2 mga bakuna bilang panadugang sa dati nang naitulok sa iyang Sinopharm. Sa ngunyan, mayo pang ipigtataong go signal ang gobyerno sa mga fully vaccinated na Pilipino na magpatulok panin na dagdag na 2 pang dose kan pigapod ng mga booster shots. Mientras tanto, sa iba pang detalles kan mga bareta, sa lado nasyonal pamanggilaray, ang Pilipinas na ngunyan, iyon ika-13 sa may pinakadakulang populasyon sa gabos ng mga nasyones kan enterong kinaban. Ang Pilipinas, ika-13, nangyenot ang Estados Unidos de Amerika may 331 milyones ng populasyon. Ang Pakistan, 273 milyones. Ang Indonesia, 220 milyones. Ang Brazil, 212 milyones. Nigeria, 206 milyones. Bangladesh, 164 milyones kataho. Ang Russia 145 milyones, ang Mexico 128 milyones, ang Japan 126 milyon, Ethiopia 114 milyon, ika-13. Ang Republika kan Pilipinas may 109,581,078 na kabilugan na populasyon. Nag-ika-14 ang Egypto na may 102 milyones, asin ang Vietnam 97 milyones na ang kaintiruan kan sa endang populasyon. Mientras tanto, sa iba pang detalles kan mga bareta, sa lado nasyonal paman giraray, pigiling kan Departamento kan Salud. An asin kan Palasyo Malacanang ang posibilidad na mantineron ang Metro Manila siniba pa mga high-risk provinces sa General Community Quarantine hastang sa mabut na Disyembre. Kasunod kan suwestyon kan nagkapirang mga eksperto sa tao kan nagrarinar na pandemyang darakan COVID-19. Yan ang ipigrekomendar ni Dr. Ron Jean Solante, miyembro kan Vaccine Expert Panel kan gobyerno. Lalo pang sa Disyembre, pwede pa silang makuhaan population projection sa NCR Plus Bubble, oras na 40% kan populasyon ang mabakunahan na laban sa COVID-19. Pag-uurlayan pa yan susog mismo sa mga pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa sarong media forum na ginibo kasudma. Sinabi pa kan opisyal na dahi pa kaya masasabi ka na gobyerno kung sa Disyembre pwede nang maka-GCQ. Hinulita dakul pang ibang mga implikasyones ang dapat na pag-adalan mapadapit sa quarantine classifications kan National Capital Region. Mientras tantong sa ibong man kan plano na ipairarom sa GCQ, dapat dakul pa mangyari na pag-istrikto ang gibuhon nga ni makaibitar ang gabos sa nakakagada na helang na COVID-19 aron kan pagsulot mangyari kan mga face mask, face shields, limitasyon sa mga pagtitiripon, limitasyon sa paglaog sa mga establishmentong pwede na mag-operar asin iba pa. Pigurlayan pa man ngunyang kan DOH kabalian economic cluster kung paano gigibunan na transition para sa quarantine classifications
digdi sa nasyon. Sa irarom kan sinambit ng lakdang kay puwan na pako ni na mga tanda tanga ni maraman kung nuarin dapat ilangkaw o ihuros ang mga restrictions. Asin kung kay puwanan mga lokal na gobyerno sanaan magsabi kung baga anuan bagay na ipautob sa sainda. Kay puwan man kaya na ibase sa siyensya. Asin sa ebidensya an anuman na desisyon mapadapit sa quarantine classification level kan arinman na lugar sa Pilipinas, sabi pa ni Vergere. 20 minutos santes na magabot ang oras na alas 6. Sa oras na ini mga tugang punang tanaan ratsada kan mga aksyon report sa luwas. Report! Pagbaba kan daily attack rate sa COVID-19 sa Naga, rason tanganing hagadon, ibaba naman ang quarantine classifications kan syudad. Si Danny Aurios sa detalles. Mga tugang aratsyan po, babalikan niya ito ang linya ni Senyor Danny Aurios. O inutunto mo na ang report hali ki Ernie Marfil. Report! Apat na mga barangay sa Banwang kan Libmanan tinawanin award bilang mga drug cleared. Si Ernie Marfil sa detalles. Pigaw-gaw na ang award sa apat na barangay sa Libanan na sinasabing drug cleared o libre na sa inaapod na illegal na droga. Ini nangyari sa katakudman kan flag raising ceremony kan Philippine National Police. Asin man na presente ang presenting acting chief of police kan Banwaan in Libanan, Lieutenant Colonel Alayan, sagod si Alcalde Bernard Brioso sa sinambit ng flag raising ceremony sa okasyon. Pinagaw-gaw ang sinambit ng award sa mga minasunod na barangay. Arukan barangay Sigamot, ang barangay Bigito Nuevo, ang barangay Bigito Viejo, kamalin na ang barangay Bicol. Apat na barangay sa highway kan Libanan na sinasabing drug cleared na, asin na comply na kada mga barangay officials ang sinabit ng requirements. Tanganin makapasar asin man masabi na bayo na talaga ng eksistensya ng droga sa sinabit ng inin mga barangay. Katakot kani ang Philippine National Police Libanan padagos pa man sa pagtrabaho asin ang iba pa mga barangay tanganin mag-clear ang saindang inin mga lugar asin mamarkahan na talagang libre na sa droga. Ang Banwaan in Libanan may pinakadakulang Banwaan asin 75 ang barangay. Alaga na ipaggirari ng nga pangaan ang sinasabing drug cleared. Dinulita ka nakul-dakol pa ang sinasabing iguaning eksistensya kan illegal na droga sa sinambit ng Banwaan kan Libanan. Yan ang action report sa OKFM. Ako ang sinong action man, Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Report! Thank you, Action Man Ernie Marfil. Ano oras po niya itong unyan? 17 minutos antes sa pagabotan na alas 6 din pag-aga. Pagbabakan na daily attack rate sa COVID-19 sa Naga, rason tanganing hagadon, ihuros naman ang quarantine classifications kan syudad. Uya na po ang dugang na mga bareta sa pagikan linya ni Senyor Danny Aurios. Igwang basyan ang sikol nga ng kuliton ang national ITF na ibaba na saan siyudad tinaga sa Modified Penal Community Quarantine na alay sa MSCQ. Saro sa Pigbasyan kan lokal na gobyerno ang padawos sa pagbaba kan daily average attack rate sa kaso kan coronavirus ni sisali sa dating 12.35 na nagpo-positibo alagad sa nguna na nagdadalaga na siya na sa 6.72. Inailan ni Alcalde Nelson Legation nga ning mag-follow up kay Secretary Francisco Duque ang Departamento de Salud na inuulot ng ibaba ang quarantine classification pagkatapos ka na pinalawag na 15 dias na MSCQ na mga pasun sa Hulyo 15. Nagtutuod ang sir na aprobaran ka National ITF na ning ibaba na ang quarantine classification kung sa maabot na Miyerkules Hulyo 16. Agrangay ng sektor ni negosyante Hulita, masarong bulan na ang MSCQ padagos man na apektado
ang saydang negosyo. Iba pang balita sa lado lokal, ipinailing kan mga civil society sa Bicol, halin sa arong na probinsya kan okay ba sa iba pang balita sa lado lokal. Dawas itay o pinasada ni Bukal Nelson na Pulyatan Sektan kan Tercer Distrito kan Camarines Sur ang sayang mga pasabong ng mga pahay katuko na hinapod kan kunisay na mga ansayang kung ano ansayang dadalaganan sa kargo kung ano pusto lokal o probinsya. Alagad kan sa mga payag na bigsa kan Bukal kan Tercer Distrito kan Camarines Sur. Inako na madalaga isang vice-gobernador. Alagad na dahil man sinabi ko na anong partido o kisisa maibang gobernador. Sa sarang pagtitiripon sa Magaraw Camarines Sur, sinabi kang Bukal na madalagan siya sa kargong vice-gobernador kang probinsya Alagad. Dahil man sinabi ko ni Zay, ang sahing kandidatong gobernador na masabat si probinsya Lamisteto Togi Villaporte. Si Julia, kalyado na ni dating Congressman Nono Endaya, naraya naman magsabat sa kargong gobernador sa mga Villaporte. Si Julia, ayon ang nakaibanan sa partido politikal si dating gobernador at simbolong Congressman Elmer Villaporte ay si man ni Gobernador Mix Villaporte. Siya membro kan oposisyon sa Junta Provincial kan Camarines Sur. Dugo ng mga balita sa lalo lokal. Ini man si Danny Orios. Report! Salamat na maray sa imo, Senyor Danny Aurios. Padago sa iba pang detalyes kan mga balita, digdi sa Aksyon Balita sa OKFM sin PBN TV Channel 5. Sa iba pang mga balita sa lado nasyonal pamanggaray, mas dakol ng mga Pilipino ang gusto niya na magpatudukan bakuna laban sa COVID-19. Gikan sa dating 16% kan Pebrero, naglobo uminabuti na stang 43% ng unyang kan mga Pilipino ang nagmamawot na sinda matudukan na kan bakuna. Pasado sa resultado kan na Pulse Asia Survey na ginibog kan Hunyo 7 abot 16, nagpapailing na may 36% kan mga Pilipino ang gusto ng magkabarakunahan. Yaon man sa 16% ang nagdudwa-duwa pa kung mapabakuna o dai. 5% ang nabakuna na kabilang ang 2% fully vaccinated. 3% kan mga Pilipino pasanaan nakakaresibikan primerong tulukan bakuna. Pinakadakol sa mga respondente sa nambit ng survey ang nagsabi na mawot nilang mabakunahan iyon mga yaon sa Metro Manila 55%, 48% sa Mindanao, 38% sa Luzon asin 39% sa Kabisayaan. Pag-abot man sa income class kan mga gustong magpabarakuna, 50% kan mga Pilipino anyaon sa ABC priority na andam na magpabarakuna sin masalangkaw, sa 42% sa nang mga yaon sa class D asin 38% ang mga yaon sa class E sa economic classification kan mga Pinoy na hinapot dapit sa isyu kan barakunahan. 11 antes na magabot ang alas 6. Report! Para sira sa Banuang kan Garchitorena Camarines Sur na nagagamit ni dinamita dinakop kan mga pulis. Si Hilder Cruz sa detalles. Padagos ang kampanya kan mga autoridad digdi sa probinsya ng Camarines Sur kan illegal fishing activity sa mga municipal waters kan mga banwaan kan probinsya. Sa banwaan ng Garchitorena Camarines Sur dakop kan mga autoridad ang 2 persona mga bandang alas 2:30 ning pagkahapon kan nakaking aldaw kung saan na 2 parasira anadakop sa akto kan mga autoridad sa paggamit ng improvised na dinamita o bigas-bigas na pinagagamit kan mga suspek sa sendang illegal na pagdakop ng sira sa sakop kan nakadagatan kan barangay Sumaoy, Garchitorena, Camarines Sur. Sa ginibong Sibon Patrol kan mga miyong kan PNP kan sinambita banwaan, pinag-arestar ang mga persona ninda Eduardo Basco Ibalbastro, 56 anyos kan Sitio Piglucaban, Barangay Denreca, Garchitorena, Camarines Sur. Ronnie Barba y Lopez, 35 anyos kan Suela City, kan Barangay Sumaoy, Garchitorena, na kumpiskar sa 2 personang ini ang sa endang motorized na baruto
ang sa indang mga hikot sa kampo kumas uminos 15 kilos na sira na sa indang nang nadakop katagod kay sa indang pinagigibong illegal na aktibidad pati naman ang natatadang pirang pidaso kang ginagamit na improvised na dinamita. Ang duwang suspek pati naman ang mga nakumpiskan ng mga ebidensya ang dinara sa Pator kang PNP kan Banwaan. Nakatalaan na masangatan ng kaso ang duwang persona ini sa pagbalgar kan Republic Act 8550 as amended by Republic Act 10654 and Philippine Fisheries Code of 1998. Action Bareta sa OKFM PBN TV5, iniman si Action Man Hill de la Cruz, gusto ko, okay ka. Report! Thank you very much, Action Man Hill de la Cruz. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, sa lado national paman giraray, aabuton pa nin sarong bulan ang pag-analisar kan na flight data recorder kan nagrampawg na C-130 plane kan Air Force duman sa Patikul, Sulu. Susog mismo sa mga pahayag ni Air Force spokesman Lieutenant Colonel Maynard Madriano na ipadara na sa Amerika ang flight recording so ang black box kan nagrampahog na C-130 plane. Sinabi pa kan opisyal na amay pangmaray tanganing sabihon kung bagano nagad ang pinal na nagkausakan na pagbagsakan eroplano. Kaya dapat lang na halaton ang resultado. Gabos kaya na posibleng anggulo hihilingon kan mga investigador, sabi pa ni Mariano. Na pag-araman na sa 2% na recover sa mga partikan nagbagsak na eroplano asin an ibadigdi. Dinara na duman sa Mactan Air Base sa Cebu nganing gibuhon an repair and reconstruction. Sa ibong nalado, inasigurar kan Air Force sa pamilya kan mga nagkagarda na soldados na mamimidbidan manggiraray ang mga iniasin-desin na dapat na maghandal ninhuli. Kan dental records kan mga nasulo na bangkay kan mga soldados ang babasihan nganing makasyertong tama ang ipupuli na bangkay kan kapamilya ninda. Sa ngunyan may 28 pa sanang namimidbidan ang AFP sa balik 49 soldados na nagkagardan sa sinambit ng trahedya. Ang 8 nahuring na pangaranan kan Puwersa Militar iwan mga minasunod. PFC Carlos Dapanas Jr., PFC Keith Kane S. Aligarme, PFC Marchi Bonsales, PFC Philip Dante T. Camilosa, Corporal J.R. Obinita, Private Archie S. Barba, Private Carlos Jun C. Paragua Jr., asin si Technical Sergeant Nelson B. Hajiri an gabos na ini mga tropas kan Philippine Army. Sabi sa pahayag kan na Puwersa Armada kan Pilipinas na abisuan ang pamilya kan natatada pang una-unang bita ng mga soldados. Inayos naman kan militar ang transportasyon kan sedang mga bangkay tanganing ikapuli sa sendang nagmumundo ng mga partidaryos. Inasigurar liwat kan AFP na dagos-dagos ang sedang paglapigot sa tabang kan PNP Soko nganing mamidbidan ang gabos na bangkay kan mga nagkagardan. Mientras tanto sa Interfaith Memorial Service na ginibo kan nakaging Sabado, sarabay sa manibaybang kampo kan na militar sa enterong Pilipinas pinanginutan kan 11th Infantry Division sa pangunot ni Major General William Gonzales ang seremonyas duman sa Kamindanawan. Report! Balikantaan na action report sa luwas, localized bar exams, welcome development, sigun sa pahayag kan sarong bistadong abogado sa Naga. Carlo Baldosa sa detalyes. Welcome development para sa gustong maging abogado ang pinakaprimerong localized bar examination sa siyudad ng Naga. Sigun kator ni Jan Bongat, magiging magaan ini para sa mga nasa probinsya. Bakuda kayang pasil magpasirin sa Metro Manila para sa napaghandaan ng eksaminasyon, dagdag padigdi dadagusan istaran. Susugman kay Associate Justice Marvic Lunin, Chairman kan Bar Exam. Igwang 16 na local testing centers na nagtugot sa Memorandum of Agreement susug sa template na pag-aprobaran ng Korte Suprema. Sa mga kumpirmadong testing centers, kaiba ang University of Nueva Cáceres di sa Siyudad ng Naga. Mentras tanto 1948 kan bukasan ang legal education sa UNC, kunhain pioneer ni sa Bicol Region. Yan ang aksyon balita sa OKFM at PBN TV5. Inasendong action man, ako si Carlo Baldo, sa gusto ko, okay ka.
Action Report. Salamat sa imo, Action Man Carlo Baldosa. 5 minutos antes sa magabotan ng lasais ni na pagkaga nasa likudang kan Pilipinas ang Estados Unidos de Amerika. Oras na magkaigwanin armadong komprontasyon laban sa China. Yan ang liwat na tinawandon kan na Estados Unidos sa ikalimang taon na kan arbitral ruling na naresibi kan na Pilipinas kan taon 2016 a pabor sa nasyon na Pilipinas laban sa territorial dispute sa nasyon kan China. Kasod nagkaigwakan na reaffirmation ng Amerika sa saindang July 13, 2020 policy sa South China Sea. Kasabay kan anibersaryo kan kapangganang kan na Pilipinas sa diretsong pang soberenya sa West Philippine Sea bagay na nagsasabi na ang lugar na ini sarong exclusive economic zone na pagsasadirikan Pilipinas sa lindungkan international law. Sinabi kan na Amerika sa pagi ni US Secretary of State Anthony Blinken kasud na anuman na paghiro lalong-lalo na kung pag-atake ang gibuhon kan mga tropas kan China laban sa arinman na teritoryo, mga lulunadan, pandagat o kung ano pang mga pag-asadiri kan gobyerno kan Pilipinas, iyan magiging dalan tanganing buhayong kan Amerika ang sendang Mutual Defense Commitment sa Pilipinas sa lindong kan Article 4 kan 1951 US-Philippine Mutual Defense Treaty. Ninhuli kay ni sinabi kan na opisyal na Amerikano na nangapudan sinda sa gobyerno kan China na kumplihon ang sadang mga obligasyones sa lindong kan international law. Maguntok kan naman ng mga pang-atake asin na pag-iinsulto sa mga pagtride ng mga nasyones asin gibuhon kan China ang gabos na magkakanigong lakdang nganing asiguraron sa international community na igwasindanin commitment na obserbaran ang mga reglamento asin leyes in relasyon kan pigapod na maritime order asin makanood ang Chinang magrespeto kan diretso kan gabos ng mga nasyones kan kinaban dakula man o sadit. Arachan mga tugang mapadagos an sa tuyang mga bareta pagkalis kan mga pagirumdum. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious, the Stevia Company, ISO certified and world-class quality. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat.
Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na, depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon. Kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado. Mga komentaryong susog sa tamang rason. Katugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos. Mayo ka ng hahanapon. Broadcasting. Live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras po niya tungunyan, 3 minutos makalis an alas 6. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Rachel, Tagalabaw, Ligmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang ko na, digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angeles Street, Naga City. Yan na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message.
kung ang sa imong sinaudan ready for pickup na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo. Mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta. Salamat na maray sa imo, Ferdinand Lusada. Matugang padagos po sa detalles kan sa tuyang mga bareta digdi sa Aksyon Bareta sa OKFM asin na PBN TV Channel 5. Kita po nantabayanan man sa Facebook Live. Good morning ki Apin sa kaki Iper. Naka-tune in. Yaon sen daw sinagaro yaon dyan sa may banda kan Laguna. Padagos sa iba pang detalles kan mga bareta, balikantan mga bareta pasalado lokal. Nangyari ang projection kan Health Emergency Response Task Force asin an analytics group kan Naga katuwang an Institute for Environmental Conservation and Research INICAR kan Ateneo de Naga University na mahuros ang mga kaso kan COVID-19 sa syudad kan nakalis na simana. Yan kasunod kan piga palawig na pag kakapayrarom sa syudad sa lindong kan Modified Enhanced Community Quarantine. Enot kani sinabi ni Willie Prilles kan City Hall na kung 20 o 25 na sana ang kaso asin day na maabot sa 31 paitaas sa kadal daw maihuhuros asin pwedeng magyan ang quarantine classification kan syudad. Sa record kan Health Emergency Response Task Force kan Naga. Sa nakalis na bali 19 mga aldaw po kan Hunyo 20 abot Hulyo 8 ang duwang simanang average growth rate kan COVID sa Naga 0. Mientras tantong po man Hunyo 27 abot Hulyo 8 single digit na sanaan daily attack rate sa syudad. Sa simpleng mga tataramon kanakalis na simana, harayo ng maray sa 31 ang single daily attack rate kan COVID sa syudad. Asin sa masimpleng tataramon kanakaagiman na simana, pwede na kutanang ihuros ang quarantine classification kan Naga. Ninhuli kay Nina Gurusman ang bed capacity use kan syudad. Kaya man na pwede nang agadon ka Naga sa National Interagency Task Force na ihuros sa General Community Quarantine o bagaman Modified General Community Quarantine and Presenting Classification kan syudad. Sa runang suratan na ipinadarakan City Hall ki Task Force Chairman Secretary Francisco Duque III.
sa ladumangkan na sepyo. Siringman sa Committee on Investment, Trade, Industry and Economic Enterprises na pinapamayuan ni Kagawad Joe Perez. Sinabi kay nina dalan ni tanganing makabawian maging ang mga saradit na negosyo asin makabalik na sa trabaho maging itong mga pigapod ng mga non-essential workers. Inasigurar pa ka na konsyal na ginigibukan lokal na gobyerno ang naga o kanaga ang gabos tangani na mapauros ang mga kasukan na COVID-19 asin tanganing paunrahan ka National Interagency Task Force ang kahagadan na ini. 10 minutos makalisan na alas 6, balikan ta pa ang mga aksyon report sa luwas. Aksyon report! Mayor Tomas Bongalon takan pili, andam ng labanan sa pagka-alkalde si dating Vice Governor Ato Peña. Si Danny Aurio sa detalyes. Dawal sa'y maglaban sa eleksyon, andam kong sa boton, dahil ko natakot. Ina mga reaksyon ni Alkalde Tomas Bongalon takang pili Camarines Sur matapos sa tuwadana siya ni dating Vice Governor Ato Peña. Dahil ko taan na siya magiging katandim sa maabot na eleksyon lokal. Ang mga paina ni kan Alkalde kan kabisera kan Camarines Sur, uli ka na report na nakapot sa sayang opisina na si Peña madalagan sa karbong alkalde sa Lindong kan Partido Liberal. Ana Bongalon na Peña tandem yung katama ibanan sa eleksyon lokal dorong taon na alagad na ginakit ang nating Vice Gobernador. Ulit na dahil lamang siya pigsurog kan alkalde. Matapos ang upaka ni dating Congressman Oni Andaya kan Premier Distrito kan Camarines Sur na dahil nagtitiwala na nagtalikod sa kampo ka mga Villaforte. Uli ka ni, nagkakaroon ng mga aspirante sa pili sa kargong alkalde na kinakabala ni dating konsyal Donald Buclot, Vice Alkalde Pikbik Solano, incumbent Mayor Tomas Bongalon Tasiman, ikapat si dating Vice Gobernador Ato Peña kung magdagos sa eleksyon nganing maglaban sa kargong alkalde sa maabot na pirilihan. Iba pang balita sa lado lokal, nagboto man giraray ang mga kaputan kana posibleng pagbaba ni VP Leni Robredo nganing kandidatong gobernador sa Camarines Sur. Sa ginibong press conference kana ilansar ang bungkaros ang pagbisto kan Bicol Solidarity Movement kaning huruton si VP Robredo na magdalagan sa kargong presidente sa maabot na eleksyon sa Mayo norong taon. Si Abogado Ricky Timoturgo saron sa mga kombino kan Solid Bicol for Lini nagpay nakabali sa sinamping urlayan kung mag-uba sa lokal ang Vice Presidente. Sinabi pa ni Timoturgo na andam nindang suportaran si VP Lini sa kung mga organizer ang sa idang grupo ng mga chapter sa mga municipalities ng munisipyo asiman na barangay. Alaga dayaman giraray hinali ang dakulang posibilidad sa eleksyon na nasyonal na isang malaban sa perilian mantang digdi siya midbid na nasa sa trabaho asin mapusog na palapan ka na oposisyon. Sinabi man ni Abogada Miles Raquel Arroyo saruman sa co-combinor na sa idang pigaan naman iyon laban nasyonal mantang preparado si Robredo sa mga kandidato alagad kay po naman ipailing ang solidong suporta ka na mga Bicolano. Tugan ng mga balita sa lado lokal, ini man si Danny Aurios. Aksyon report! Salamat na maray sa imo, Senyor Danny Aurios. Padagos kita matugang sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal pamanggilaray aabuton sa day malabi sa 5,000 na mga teaching as in non-teaching personnel kan mga state university sa enterong Kabikulan. Ang pigilaw man ng mapapabakunahan sa oras na magtugot ang National Interagency Task Force siringman ang Departamento kan Salud. Susog sa mga pahayag ni Regional Director Freddy Bernal Canched. Nagalat na lang sindakan pinal na desisyon gikan sa sendang opisina sentral nganing mapatawanan bakuna ang mga personalis kan mga eskwelahan pangkuleyo kan gobyerno
Ngani man na may preparar para sa pagbaralikan sa klase kan mga estudyante sa taon 2021-2022. Sinabi niya na kaipuan man na mapabakunahan ang mga non-teaching personnel. Ninulita ang mga ini pati ang mga partuklo. Dapat man na miraron bilang mga frontliners. Mawut man ninda na may bulta sa normalan kamuruktakan kan mga eskwela sa sendang mga universidades, pati naman kan sa ilang mga paratuklo asin mga empleyado. Piglinaw pa kan sinambit ng opisyal na ang solamenteng tinutugutan pa sa nakanched na mag face-to-face classes yung itong mga programang pang-edukasyon na may relasyon sa salud. Aksyon! Report! Balik kita sa aksyon report sa luwas. Vice Mayor Valenzuela kan San Fernando piguhurot sa PNP. Rikasan ang investigasyon mapalapit sa pambabadil sa kapitan kan Barangay Rizal. Ernie Marfil sa detalyes. Sinuhurot ko niyan kan Vice Mayor kan Banuanin San Fernando, Alan Valenzuela, sa bagong hipikan na Philippine National Police San Fernando ni si Lieutenant Anthony Ramos na dapat hidalion asin rikasan ang investigasyon nila sa pinakahuring incident din shooting incident sa Banuan kan San Fernando, particular sa Barangay Rizal na kung saan ang kapitan nigdi o ang biktima ng shooting incident. Sigon ki Vice Mayor Alan Valenzuela, dapat iguananin maray asin man positibong investigasyon, resulta ang sinabit ng kinukondukta kanyan ng Philippine National Police San Fernando, tanganin maparikas ang sinasabing investigasyon na pigkondukta kan na Philippine National Police panunutaran kan sarong simana sana binadil sa tabay ang sinabit na pulis na pigsabay sana sa brownout alagad kan magkailaw. May tama na pala ang kapitan digdin na sinasabi na dahil man nabisto ang nasuspitsado alagad sigun man sa pahayag kan na acting chief of police kan San Fernando si Teniente Buesa pigpahayag kayo na iguana sila ng lead sa sinabit ng investigasyon, lalo na iguana man subot ng CCTV footage na magsasabi kung isa'y suspect kabali naman ang mga witnesses na pasiring na si patura kang pulis na sinagapahayag na sinamatabang si kakadali ka na investigasyon. Mientras tanto si Vice Mayor Alan Valenzuela na ugmaman sa sinambit ng ining development ka na barita na madali nang maresolveran ang sinambit ng kaso ka na Philippine National Police. Yan ang action report sa OKFM TV5 Naga. Ako ang sa inong action man, Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Padaw sa iba pang detalyas kan mga bareta, sa lado lokal pamanggraray nagpayag nin pagsuporta ang DOST sa sarong lokal na manufacturer sa Banuang kan Bula, Camarines Sur na nakadiskubring magibonin face shield na gamit ang pinahimpis na kawayan. Ang Bula Masarig Engineered Bamboo saro kan mga nangenot na producer nin manibayba mga produktong kawayan digdi sa Camarines Sur. Nakagibonin na face shield na may frame na gibo sa kawayan. Katagod kani nagpangako ang Forest Products Research and Development Institute kan DOST na mataw sindanin asistensyang teknikal, mga disenyo, mga specifications asin iba pang tabang teknikal para sa grupong pigapod na Bula Masarig Engineer sa tabang kan Provincial Science and Technology Center kan Camarines Sur sa lindong kan pigapod na programang Great Women's Project. Tatabangan ang sinambit ng grupo. Piging kami narmang kan DOST ang publiko na barakalon ang mga lokal na produkto digdi sa Camarines Sur, lalong-lalo na ining face shield na gibo sa bula na ang gamit mga pinahimpis na kawayan. Igwa pa inikan pigapod na PVC sheet asin non-slip adjustable strap. Matanda na ang sinambit ng grupo kan Bula Masarig enot naman na nakaimbento nin sarong environment-friendly foot pressed na kawayan manggiraray na alcohol dispenser. Alas 6:20 sa tuyang oras dahil panaguhuraw ang mga aksyon report sa luwas. Aksyon report!
Ang pagparehistro kan mga gustong magpabarakuna sa 27 barangay kan nagana katuwang na ang mga SK sa registration nagpuuna. Hil de la Cruz sa detalles. Pinagpunan kasud bang pagkaaga ang COVID-19 Bakuna Registration Center sa entirong barangay kan syudad. Sigon sa alkalde kan syudad ning Naga Nelson Ligacion na nisarong programa kan mga masasariga na membros kan sangguniang kabataan asin kan mga youth groups na suportado kan gobyerno lokal sa panginginot kan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO para maparikas asin mapadakol ang mga mapalista para sa libreng bakuna laban sa COVID-19. Mientras tanto, matatawan tulos ning tabang ang mga taga-barangay sa tabang kan mga SK asin mga volunteers. Sigo sa alkalde na kinakaipuan ang 70% kan populasyon kan naga na mapabakunahan pangtanganing mga kuana and herd immunity kan mga naginyo para makabalik na sa normal ang pagbuhay asin paghiro kan mga taga-naga. Action Barita sa OKFM PBN TV5. Ini man si Action Man Hil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Report! Salamat man sa imo, Action Man Hil de la Cruz. Sa iba pang bareta sa lado lokal Pamangiraray, gadan ang sarong nakidayo sa ng trabador sa uma. Pagkatapos na ini badilon kan siyang kalaban duman sa Iriga. Gadan ang sinambit ng biktima sa insidenteng nangyari sa sitio San Jose, Antipolo, Iriga City. Ang biktima binistong si Angel Vibar, residente kan Barangay Mayong, Tiwi, Albay. Sa report na nakabot sa Kamsur Police Provincial Office kasudma na pagaraman na habang naglalakaw ang biktima kaibanan ang natugang kaining si Renato Vibar. Bigla na sanang uminabot ang suspitsadong si Junior Silerio asin bigla na sanang kaining pinauranan nin bala ang biktimang si Angel. Sumpak ang ginamit kan suspitsado sa sinambit ng insidente nin pambabadil. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad dinhuli kan insidente nagsapo nin mga tama nin bala sa manibebang parte kan sa hawak kan biktimang naging kausa kan sa iyang kagananan duman mismo sa lugar na pinangyarihan kan krimen. Nagpapadagos pa ng investigasyon kan mga autoridad sa siyudad kan Iriga. Katakod kan sinambit ng kaso asin padagos pang pigahanap ngunyan kung bagasain na nakadulag ang sospitsado. Action report gikan ki Carlo Baldosa, populasyon sa Camarines Sur pumbidakol na nin labi sa 2 milyon. Carlo, please come in. Puminakol na sa 12 milyones ang total na populasyon sa Camarines Sur. Inisusugman sa record kan Philippine Statistic Authority sa probinsya. Kabilugan na 2,068,244. Ang bilang kan mga tao sa Camarines Sur basado man ini sa 2020 census kan Philippine population. Naglangkaw inining 115,700 gikan sa dating 1,950,544 kan taon 2015 na masalangkaw ning 245,873 kumpara sa 1,822,371 kan taon 2010. Mientras tanto sa duwang syudad 54 banwaan kan Camarines Sur, ang Naga City ang may pinakadagol na populasyon kan taon 2020 na may 200,170. Mantang ang sunod ng Iriga, iguaman populasyon ng 114,457. Napagsundan mga libanan na iguasan ng 112,994. Ang Banwan ng Piliman, iguaman kabilugan na bilang na populasyon ng 99,196. As ng Kalabanga, ang may bilang man ng 88,906 na populasyon. Yan ang Action Barata sa OKFM and PBN TV5. Inasa ng Action Man. Ako si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Report! Thank you, Carlo. 25 minutos na po mga tugang makalisa na alas 6 nin pagkaaga. Maabutan niya to nin good morning ang sa to yung mga suking parantabay. Si Manager M. Rojo, kan Kasoray Kuto, saka si Engineer Benny Sanchez na nagsisigid. Sa iba pang bareta sa lado lokal Pamangiraray, orgulyosong ipinahayag kan gobyerno lokal kan probinsya kan Masbate sa pagikan sedang Masbate Provincial Tourism Office
ang kaugmahan kan sa indang probinsya sa kapanganahan ni Miss Philippines International 2021 Hannah Arnold. Sinabi ni Tourism Officer Gerardo Presado na nagaandaman sa indang probinsya sa oras na makumpirmar ang homecoming kan beauty queen. Paliwanag kan opisyal pighihiling manindan gabos ng mga anggulos para sa mangyayaring aktibidad kan homecoming nganing masyerto ang pagkumple sa mga health protocols. Ipiglaladawan ni Presado si Hannah Arnold bilang sarong mabuot asin totoong tao. Dugang pa kay ni na an sinambit ng Bicolana Beauty Queen. Nagtrabaho pa muna tangan ilang na magkaigwanin gastuson antes na magbali sa binibining Pilipinas Beauty Pageant. Sinabi pa ni Presadong sa iskusar ni Hana, makukuha kaining maguno sa iyang lapigutan na corona. Asin na tiwala man ang mga mas batenyo na mas kadakol pang onra asin trayumpo ang idudulot kay ni sa saindang probinsya. Padago sa iba pag detalles kan mga bareta digdi sa Aksyon Bareta sa OKFM asin na PBN TV Channel 5. Sinabi kan COMELEC na nagbibilog na sindanin mga reglamentos tangani na maibali ang gastos kan mga makarandidato sa social media sa kaintiruan na magiging gastos sa saindang kampanya para sa eleksyon sa masunod na taon. Sinabi ni COMELEC Commissioner Rowena Guarzon na pigadala ng unyan kan saindang opisina kung paanong kukwintadahon ang mga campaign ads sa social media platforms araw kan Facebook asin na Twitter na nagluluwas na iyo ang posibleng paboran na gamiton kan mga makarandidato. Huli ka na limitadong pagharampangan kan mga Pilipino. Hinako ni Guansona sa ngunyan na didipisilan pa sindang ma-regulate ang paggamit kan social media sa karampanyang kan mga kandidato. Mayo pa man subot sindang teknolohiya sa ngunyan. Nganing kwenta daong kung gurano ang magagastos kan mga kandidato gamit ang Facebook, Twitter, Instagram, asin kung ano-ano pang mga social media asin online platforms. Kasabay kay ni sinabi ni Guanzon na para sa 2022 elections, gabos na gagastuson kan mga kandidato sa karampanyahan pagkatapos kan filing kan certificates of candidacy sa mabot na Oktubre, dapat na ibali sa sendang isusumiter sa COMELEC itong magiging mga gastos ninda sa paggamit kan sinambit ng mga plataporma sa social media. Alas 6:28 ang satuyang oras. Para dyan mga tugang, mabuelta po kami sa kadakul-dakul pang mga bareta. Gusto ko, okay ka. Basado sa Ordinance Number 2018-028, ang bulan na Hulyo deklarado bilang Persons with Disability Month sa siyudad ning Naga. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene de Asis asin kabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagselebrar kang sa tuyang mga tugang na may kadiinan asin pagtulod kang sa indang mga interes. Digdi po sa satong siyudad, igwa kitang opisina na nangangataman sa sektor na ini ang Persons with Disability Affairs Office o PIDAW araw kang pagtaon ng electronic PWD ID na mapapakinabangan sa pagtaon ng mga diskwento sa mga establisemento asin hospital, pagtaon ng birthday cake sa mga PWD birthday celebrant asin pag-avail kang PWD medical and burial assistance kang syudad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldemoro, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagtulod kang diretso kang mga tugang tang may kadiinan bako lang ngunya na bulan kundi sagkod paman. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega.
Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermarket, DMSQ Supermarket, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagkaburnyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong rola, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong makukua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras po niya tungunyan, alas 6:33. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh, di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Planex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Planex World Kids yan. Sarap
tubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Padagos kita mga tugang sa satuyang pagbabareta. An masunod iyoan satuyang sari-saring mga bareta. An sari-saring bareta atod sa karayambot kan Master Square Department Store, DMSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, asin kan Quick Stop Convenience Store. Mababakal po niludigdian mga manibaybang produkto sa barato asin rasonableng presyo, mga magagalang mabuot pa ang mga empleyado. Henot bareta sa lado nin negosyo, sarong ekonomista nagsabi na ang paglangkaw kan foreign direct investments sa Pilipinas, asin ang implementasyon kan corporate recovery and tax incentives for enterprises create law. Asin pagbukas kan ekonomiya dalan tanganing may rehistroan pagtalubo kan ekonomiya kan nasyon. Ang Bangko Sentral kan Pilipinas kasudman nagsabi na nakaigwanin na 114.4% pagtalubo ang ekonomiya kan nasyon sa bagi kan pigapod na foreign domestic o foreign direct investment inflows. Naabuto ni nastang 679 milyones dolyares ang naging investment kan mga dayuhan digdi sa Pilipinas kan nakaging bulan na Abril, kung itatampad sa 317 milyones dolyares sa naparehong peryodo kan nakaging taon. Ang Chief Economist kan Rizal Commercial Banking Corporation RCBC na si Michael Ricafort nagsabi na ang masababa na interest rates asin ang masababa na gastos sa pag-manufacture ng manibaybang mga produkto digdi sa Pilipinas. Siring man ang paghuros kan na arkila o bayad sa mga real estate properties. Ini ang mga plus factors tangani na lalong magdugang ang foreign direct investments digdi sa Pilipinas. Bareta sa lado kan salud. Nagristo ang Departamento de Salud nin dugang naman na 5,204 panibagong infeksyon kan COVID-19 kasudma. Basado sa pinakaultimong datos na natitipon kan DOH ang kabilugan ng mga kaso kan COVID-19 sa Pilipinas, harani na sa 1 milyon may kabanga. Ang mga nagpapaumay 29,128, ang mga bagong maumayan 5,811, asin ang nagkagardan sa COVID-19 sa enterong Pilipinas kasudma, uminabot naman ni nastang sanggatos. 20 minutos antes na magabot ang oras ng alas 7. Bareta ng unyan gikan sa luwas kan Pilipinas, baretang gikan duman sa North Dakota sa Amerika. Tulos na tinuklo kan mga pulis duman sa North Dakota ang sarong Amerikanong gumindadan sa sayang Pilipinang girlfriend na tubong Negros Occidental. Kasudmang aga Lunes oras digdi sa Pilipinas. Ang biktima binistong si Arnalyn Repalam na nagabot sa Amerika kan taon pang 2019. Sinabi kan sarong amiga kan biktimang nag-iwal si Repalam, asin ang suspitsadong si Eric Ven. Kaya pinuniti kay ni sa mata ang Pilipina. Huli kay ni maawot na ni Repalam na suwayan ang Amerikano. Kaya piggibo kaning kaulayon ang suspect nganing kuanon ang sayang mga gamit na nawalat sa harong.
Si Ripalami natudpakan sa iyang mga amiga sa sendang pigdadagosan kunain dumanagalat na pala ng suspetsado. Pagbaba kan biktima sa lunadan, tulos ining binadil kan Amerikano. Dinala pa sa ospital ang Pilipina pero ini binawian na nin buhay. Nagdulagman si Ven, alagad ini nasusog kan mga pulis. Asin dinakop sa lawgan sa iyang bihikulo. Linapagya kan mga pulis si Ven, asin duman ini nadakop sa may Northeast Minot County kan Dakota. Sa ngunya nakapreso ang sospechado sa Ward County Jail, asin nagatubang sa mga kasong panggaganan, tampering with evidence, asin fleeing the police. Baretang sports. Arog kan pigalauman dahil managtugutan Milwaukee Bucks na takadaan sila nintulukan team kan Phoenix Suns sa sanang Best of 7 Championship Series. Nagkamada si two-time NBA MVP Giannis Antetokounmpo nin 41 puntos, 13 rebound asin 6 na mga assist tanganing darawnan siyang team sa kapangganan 120 kontra 110 sa team kan na Phoenix Suns sa Game 3 kan sa endang kampyonato. Dinukot na kan back sa 1-2 ang sanang Best of 7 title showdown kan na Suns asin na may chance sa sindang tumabla sa sendang bakbakan sa Game 4 sa mabot na Huwebes oras digdi sa Pilipinas. Ang naging best player kan kawat na si Antetokounmpo nagsabi na gusto niyang tawanan sendang mga sadirinin oportunidad na ganahon ang serye kan kampyonato kay puan lang sindang palagos na maging agresibo. Si Antetokounmpo nakalinyada na sa mga matinding parakawat kan NBA arog kan Grekong si Shaquille O'Neal kan taon 2000 na siriman si LeBron James kan taon 2016. Ang mga iniiwan solamenting mga parakawat kan NBA na nagtakada nin back-to-back 40 points asin above 10-point rebound performances sa sendang NBA Finals. Ang masunod na po mga tugang ang satuyang baretang showbiz. Bunutin mo, bunutin mo ang tindig sa dibdib ko. Hoy Giraray, good morning po. Diyos maray na aga. Salamat po sa satuyang mga suking paraantabay. May bago kang kasunod. Dakol-dakol na po kamo ha. Sa satuyang baretang showbiz. Ang bagong gumanang binibining Pilipinas Miss International na taga Masbate na si Hannah Arnold. Bigasabi kan dakul na nag-uumagid ki Pia Wurtzbach. Uy si Pia Wurtzbach 2015 Miss Universe. Kaya kadakol kan mga very hopeful na dakul pang onraan itatao sa Pilipinas, sa Kabikulan, asin sa probinsyang Masbate. Kaining si Hannah Arnold. Sabi nga ni, bako lang si Pia Wurtzbach ang kalalawgon ni Hannah Arnold, kundi magi daang si Nadine Samonte. Half Pinay, half Australian si Hannah. Na kadakol kan na nagbilib kan siya magsimbag mapadapit sa issue kan press freedom. Magayunon si sayang naging kasimbagan. Nganing ikahira sa Indo, sabi ni Hannah Arnold duman sa question sa iya. Sa issue kan press freedom, sabi niya, first of all, freedom of speech is a basic human right that we all must remember. It is important for a democracy. With our upcoming elections, we definitely need free speech.
For example, on Twitter, we are limited to few characters, and what I've seen from these tweets has been powerful and has helped me think about who I would like to vote for in the upcoming election. Hindi talaga. Sinakita nga ni kong sarayo doon. 33 na mga kandidata naglalabanan sa Binibining Pilipinas 2021. Pero pagkadar kulang orgulyo kan Bicol asin Masbate na si Hannah Arnold ang nanggana. Nagiman na judge sa Binibining Pilipinas si Liza Soberano asin si Enrique Hill antang kadakulman ang naghanga sa pag-host na ginibo ni dati man na Miss Universe Catriona Gray. Mga tugang sendo na pong nananyog ang katripunan kan mga baretang sa moyang itinampok digdi sa aksyon bareta sa aksyon OKFM asin na PBN TV Channel 5 siring man sa Facebook Live. Salamat na maripo kan sa endong pagantabay sa lado teknikal kay banang ko po si Ferdinand Losada. Sa pagpaabot kan dugang ng mga bareta sa lado lokal sinda Senyor Danny Aureus, si Carlo Baldosa, si Ernie Marfil, asin si Hil de la Cruz. Liwat ako po ang sendong para bareta ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat pong maray kan sendo pong pagantabay Diyos marhay na aga sa inugabos, mapasatoy man pulugod, ang bindisyon asin ang biyaya kan mahal na Diyos. Aksyon Bareta sa